Республика кунӗ коронавирус сарӑлнине пула пысӑк уяв программипе палӑрса юлаймарӗ пулин те историе пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе кӗрсе юлӗ. Канаш хулинче ҫӗнӗ производство, Хӗрлӗ Чутайпа Шупашкарта кану тата вӗрентӳ вырӑнӗсем хута кайнӑ, экономикӑн аслӑ канашӗнче вара республикӑн ҫитес ҫулсенче аталанӑвне палӑртнӑ. Ҫак программӑна хамӑрӑн ӗҫӗн ҫул-йӗрӗ пек куратӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче уяв мероприятийӗсене пӗтӗмлетрӗ. Ларура ҫавӑн пекех юридици сӑпачӗсене тата предпринимательсене техникӑна газпа ҫӳремелли оборудовани вырнаҫтарсан ҫак тӑкаксене саплаштарассине пӑхса тухрӗҫ. Ку коммуналлӑ пулӑшу машинсене те, халӑха турттаракансене те пырса тивет. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, ҫитес ҫул тата 350 машина валли 12 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Предпринимательсене тӑкаксен 99 процентне саплаштараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне ларура тата 27 ыйту пӑхса тухрӗҫ.